Prezidente Repúblika fó pose ba Konsellu Estadu ba membru foun hamutuk na'in 14, inklui Konsellu Superiór Defeza no Seguransa iha na'in 13 ba mandatu tinan 5. Reuniaun Konsellu Estadu no Konsellu Superiór Defeza no Seguransa prezide husi Prezidente Repúblika. Hafoin fó pose ba membru foun sira-ne'e, Xefe Estadu kontinua kedas hala'o reuniaun ba dahuluk hamutuk ho membru konsellu rua ne'e, hodi ko'alia kona-ba funsaun membru sira, bazeia ba lei no rejimentu iha segunda-feira ne'e. Portavós Prezidente Repúblika, João Aparício hateten, Konsellu Estadu hanesan órgaun polítiku atu konsultativu ba Xefe Estadu, kompete ba Konsellu Estadu hodi pronunsia kona-ba konjuntu tuir aktu no responsabilidade Prezidente Repúblika nian. Konsellu Estadu fó konsellu ba Prezidente Repúblika ba asuntu polítiku no militares, tantu iha nivel nasionál no internasionál hirak ne'e mak sai knaar esensiál Konsellu Estadu nian. Sua Excelência Presidente da República, doutór José Ramos Horta, fó pose ba membru foun Konsellu de Estadu nian, no mós Konsellu Superiór Defeza i Seguransa. Ita hotu hatene katak Konsellu de Estadu é o órgão político de consulta do Presidente da República. Ne'e duni kompete ba Konsellu do Estadu pronunsia kona-ba konjuntu de atos de responsabilidade de Sua Excelência o Presidente da República ninian. E, por outro lado, Konsellu de Estadu fó konsellu ba Sua Excelência Presidente da República iha asuntus polítikus, no mós asuntus militares, tanto a nível nacional como a nível internacional. Ne'e duni ida-ne'e mak knaar esensiál Konsellu de Estadu ninian. Bazeia ba Konstituisaun RDTL, artigu 90 no 91, Konsellu Superiór Defeza no Seguransa hanesan órgaun konsultativu Prezidente Repúblika nian ba asuntu defeza, seguransa no soberania, bazeia ba Konstituisaun RDTL, artigu 148. Iha mós membru foun Konsellu Estadu hamutuk 14, mak Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, inklui eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Nune'e mós membru Konsellu na'in lima ne'ebé nomeadu husi Xefe Estadu, mak Abílio da Conceição de Araújo, Maria Domingas Fernandes Alves, Mikato, Tenente Jenerál Tito da Costa Cristóvão Lere Anan Timur, Madre Guilhermina Marçal, no mós Milena Pires. Membru na'in lima seluk nomeadu husi Parlamentu Nasionál, mak Virgílio Schmidt Kranek, Jacinto Viegas Vicente Roque, Nominando Martins Buras, Ricardo da Costa Ribeiro, inklui Josefa Alves Pereira Soares. Portantu, membru foun ba Konsellu Superiór Defeza no Seguransa ne'e hamutuk 13, mak Primeiru-Ministru, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Ministru Defeza, Ministru Interiór, Ministru Justisa, reprezentante Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Teresina da Silva Viegas, Deputadu David Dias Ximenes, no Deputadu Duarte Nunes. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, Komandante Jerál PNTL, Diretór Jerál Servisu Nasionál Intelijénsia, Longuinhos Monteiro, Júlio Tomás Pinto, ikusliu mak Nuno Manuel Corvelho de Andrade Sarmento. Reportajen Shirley Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.